Wah. Apa ini? Ini bakaramat ini. Bakaramat ah. Pian boleh tampaiakan apa ini cagarnya nang pian handak lihatakan? Yang ulun lihatakan. Wadimor. Iklan. Wadimor lah. Nah, wah ini udah nang kayak kitab. Oh. Buburnya. Oh. Zoom kan. Wow. Mana lu? Sini, Bang, di bawah, di bawah, di bawah. Di bawah. Nah, wah, rasa kada wani menjapai seorang. Nah, ini. Ini. Petinya lah. Oh, iya. Nah, ini benda. Jadi pian di mana diam? Berdiamnya di pang. Sudah dipadahi kan aja masuknya. Handak masuk frame. Nah. Ngarannya siapa aja lah? Pas. Adonannya. Adonannya pas, pakai ayam suwir di dalamnya. Ayam suwir di dalamnya. Suwir. Itu suwir jua lah, suwir, suwir. Sweet, sweet, Sweet lah. Sweet, sweet, sweet. Sweet jua. Sweet jua sama. Sweet jua sama. Mentor ulun jua, salah satu mentor ulun kan, sebut saja inisialnya Eki Mores ya. Lengkap, lengkap itu kadensial. Yang penting semangat, bro. Oh, iya. Kita jadi duit, jangan hiraukan orang-orang. Yang penting kita cari nih. Inya dasar muha batu jua, dasar kada supan, ranjah tarus. Kita mawarung yuk. Matan di hulu mambawa rakit bagandengan. Bagandengan. Bahanyut matan di hulu Barito. Awal hari baganding. Banyak jua kah kuncinya lah. Siang dan malam. Waktu hari baganti hari. Istilah urang mencari rajaki. Kada talapas lawan gawi. Oke, rapnya. Panas hujan kada, panas hujan kada manjadi papantangan. Kada heran tatap dirasaakan. Mananjak batang sambil barami-ramian. Akhirnya sampai ka tujuan. Oke, tepuk tangan dong. Weh. Tepuk tangan gasan diri saurang. Oke, hari ini, malam ini warung ulun pacang rami, ulun senang banar kedatangan Ramli Suryanaca. Weh. Weh, tepuk tangan. Weh. Alhamdulillah Amang Ramli sampai jua ke sini. Alhamdulillah. Maka jauh banar pian mulai Pambatangan. Eh, lain. Lain. Mulai Banjar. Banjar, jalan. Melewati jua Pembatangan. Tangan, tangan, batangan. Alhamdulillah, jadi semalam ulun sudah tetamu Eki, kawanan pian jua. Jurang siapa lagi nang pinanya kawa dibawa kamari nih? Hah? Sekalinya pian. Tapi kan ulun ini bisa jua salah sambat ngaran. Kenapa kada Ramli Suryanata? Ramli Suryanaca. Ini apa? Suryanaca pian ini adakah artinya atau Ramli ini adakah artinya? Kalau Ramli ini sudah pemberian dari orang tua. Inggih. Tapi ada kepanjangannya. Apa teh? Ramah lingkungan. Ramah lingkungan lah. Ramah lingkungan. Oke, siap ramah lingkungan. Alhamdulillah. Jadi pian ke sini datang. Bagusnya mau ngopi apa dulu? Pian ini ada kopi tadi tuh. Kopi, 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 Oh, kopi, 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 kopi. Kopi sini sudah diulahkan. Kopi mana kopi? Sudah diulahkan. Bawa kemari. Biasanya kan duduk di warung ngopi jua. Ngopi jua. Jadi kan pian biasa jua mawarung. Surang, rancak mawarung di daerah anak apa tuh? Apa tuh? Liang Anggang. Liang Anggang. Hei, kopi. Apa habis? Basah. Ah, datang lagi. Itu nang versi hanyarnya kah? Versi ampun kawan katanya surung. Alhamdulillah. Nah, Mang Ramli ini, kita kan hanya bawa Tuhan. Jadi banyak, wajar banyak betakun. Nah, bujur. Kenalan dulu kita. Kenalan dulu kita. Nah, jadi Amang Ramli ini sidin suah jua kuliah di UIN. Oh, pernah mengenyam pendidikan di UIN. Dulu IAIN. Dulu IAIN. Wah, ini UIN ngarannya. Ini UIN. Habis tu pian aktif jua beteater di Teater Awan. Inggih, bujur, bujur. Nah, lalu pulang sidin maulah apa leh, ulun menyambatnya leh, maulah program, maulah tayangan di TV apa waktu itu pian? Boleh disebutkan? Boleh dong, Duta TV. Duta TV, habis itu ada di Prima TV. Prima TV jua. Baru di TVRI Kalimantan Selatan. TVRI Kalimantan Selatan. Bukan maulah, ulun ikut aja gabung. Oh, gabung. Nah. Kalau di Duta TV memang dari awal kita bekerja sama. Kemudian kalau di Prima TV itu diajak atau dibawai kawan. Dibawai. Sama juga di TVRI itu dibawai. Nah. Apa nang pian ulah di sana? Apakah pian menulis kisah atau pian belalakon gitu dalam situ, belalakon? Belalakon lah, belalakon. Nah, Belalakon lah. Karena ada si penulis naskah juga ada. Oh, ada juga. Tapi ulun pernah jua menulis naskah di situ. Bergiliran lah, bergantian. Tahunnya pang, tahun pabila pian mulai aktif, mulai berkecimpung lah? Di dunia pertelevisian. Nah, di 2007 tuh aktif di dunia televisi, tapi masih dalam hal membaiki TV lagi. Membaiki? Iya. Servis kah? Tukang servis TV. Oh, bujuran nih. Tolong dibantu, tolong dibantu, disambut. Dibantu. Dibantu dong. Servis TV elektronik. Kurang mendukung itu, kurang mendukung. Nasib. Tapi kalau yang di program itu di 2014, 2015. Oh, oke, oke. Sekitar 5 tahunan atau 6 tahunan yang lalu. Oh, iya, ya, kurang lebih itu. Iya lo? Iya, iya. Itu Duta TV. Duta TV. Berjalan-jalan waktu. Ada programnya Mahalabio waktu itu. Mahalabio. Pian ada juga di situ. Ada di situ. Ulah, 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 ulah sampai ke TVRI. Ulah, ulah, ulah. Kemudian dia ada tetamu kawan Inggih. Di sebuah kayak seminar apa itu. Lalu diajak ke Prima TV dulu. Inggih. Prima TV. Nah, kemudian Prima TV ini kan TV kabel. TV kabel. Nah, tabung juga kalau kita melihatnya terancak tuh. Kaca. Iya, bujur jua. Baru ke diikutkan lagi ke TVRI. Oh, inggih. Nah, di salah satu episode di TVRI itulah cikal bakal seorang Ramli Suryanaca. Woi. Sitkom Acil Mardup. Acil Mardup. Nah, tayangan itulah nang dinilai bagus, bagus lah ya lo. Bagus. Lalu meraih penghargaan Anugerah, Anugerah Komedi di Indonesia. Kategorinya seniman komedi tradisional. Seniman tradisi komedi, seniman komedi tradisional. Nah, pian menerima penghargaan di Jakarta. Jakarta. Waktu itu tahun, hari berapa semalam tuh, malam apa? Tanggal 27 Oktober, September. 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 Semalam. Nah, itu kawan-kawan. Jadi Mang Ramli ini menerima penghargaan di sana itu ada beberapa daerah lain jua ya kah? Inggih. Oh iya, ambil, ambil, ambil. Pokoknya kita sing buka aja. Jadi pian ini ke sana ke, kunci kendaraan di mana? Kunci kendaraan siapa? Kenapa? Kadada udah aku kuncinya. Kawa bepandiran tuh kita sini lepas ke Kawa. Kawa. Jua sing buka aja ikam handak napa bepadah sini. Bepadah sini. Yang anu jar gantungan kuncinya intalu. Oh, intalu. Rami, rami kakawanan. Jadi di belakang keramaian ini rami, banyak orangnya. Nah, itu tadi, intinya tadi bahwa pian ini ke Jakarta tulak. Artinya kan dihabari bahwa pian ini termasuk nominasi. Dihabari masuk nominasi. Nah, kayapa pian prosesnya di sana tulak tuh? Diberangkatkan kah? Ada dibiayai kakawanan atau kepala daerah kah? Nah, untuk berangkat ke sana karena ini suatu penganugerahan yang luar biasa bagi kami kan, walaupun tidak dibiayai kan, kita mencari dana mandiri. Why? Nah, mungkin dari segi sponsor daerah kita, dari kakawanan jua. Bahasa kami cak becatuk jar. Becatuk, nah, bujur becatuk. Becatuk. Mencari dana ke sana kemari. Akhirnya tulaklah pian, menerima penghargaan lah pian ya lo. Nah, di sana kan ada tuh orang-orang nang sudah tuhuk, nang tugul-tugul di dunia komedi jua. Bujur. Ada Jarwo Kwat nih sebagai apa sih ini? Sebagai ketua PASKI. Ketua PASKI. Nah, ulun kada tahu PASKI ini pada ada atau fungsinya. PASKI ini apa? Pian padahi ulun. PASKI ini Persatuan Seniman Komedi Indonesia yang mewadahi seniman-seniman nih. Biasanya kan ada juga himpunan-himpunan apa lah. Nah, untuk seniman komedi juga ada wadahnya, yaitu PASKI persatuannya. Dan di daerah ada pengda-pengda masing-masing. Pengurus daerah. Pengurus daerah. Pengda, oke, oke, oke. Termasuk pian ada di dalam. Termasuk ulun di Pengda PASKI Kalimantan Selatan. Kalimantan Selatan, oke, oke. Bidang kerohanian. Baca doa. Baca doa. Jadi bilanya kawanan begawian kita mendoakan. Ada beli, baca doa. Baca doa. Gitu lah. Kawanan begawi apa kita mendoakan. Mendoakan mudah selamatan. Mudah selamatan. Bujur jua. Masuk. Kayak itu nyuruhnya masuk. Ai, tapi. Wah. Apa ini? Bakaramat ini. Bakaramat ah. Pian boleh tampaiakan apa ini cagarnya nang pian handak lihatakan? Yang ulun lihatakan. Wadimor. Iklan. Wadimor lah. Nah, wah ini udah nang kayak kitab. Oh. Bubulnya. Zoom gitu. Wow. Mana? Sini, Bang, di bawah, di bawah, di bawah. Di bawah. Nah, wawai, rasa kada wani menjapai seorang. Nah, ini. Petinya lah. Oh, iya. Nah, ini bendanya. PASKI. Nah, ini kakawanan Anugerah Komedi Indonesia. Nah, ini, wah, amas ini harat ini, amas ini. Amas. Barat leh. Barat amas. Barat ini. Kelihatan lah. Apa bincalak ya? Mau kada kelihatan tuh. Bangsat, kada kelihatan di tengah sini. Nah, ini penghargaan. Nah, sebelumnya sudah ada lah suah apa diselenggarakan ulang lah PASKI ini. Oh, yang acara ini kah? Ini udah yang ketiga kali. Kali ketiga. Kali ketiga. Oh, berarti sebelum-sebelumnya ada jua seniman daerah lain yang dapat. Nah, kebetulan untuk ini baru pertama kali di tahun ini ada lagi penambahan kategori empat termasuk seniman daerah. Yang kategori tradisi. Tradisi lah. Oh, oke itu itu. Jadi pian yang dapat nih lah. Iya, alhamdulillah yang dapat. Alhamdulillah. Wah, ulun bingung berkata-kata nih ngaran. Eh, jangan. Orang kita, orang Banjar, artinya kan dihargai orang di nasional, di Jakarta. Nah, kayak apa penghargaan kekawanan yang sekitaran sini aja pang dulu, kayak apa pinanya? Apa takapit kah? Oh, iya, tatindih. Takapit, baris tatindih. Ini tindih. Wah, iya, kamera kan ada dalam di tangan bawah. Jadi kakawanan banyak jua membukti, artinya selamat, selamat. Banyak. Alhamdulillah itu. Himung jua, artinya kan ini bukan mengangkat nama Ramli, bukan. Nggih. Tapi banua kita Kalimantan Selatan. Kalimantan Selatan. Tepuk tangan dong, Kalimantan Selatan dong. Ada nambah ambung awak di ujung kan. Awak kena. Nah, itu tadi. Alhamdulillah, artinya di Kalsel ini ada jua harganya. Ada jua. Makalah bersaingnya ini kan daerah-daerah lain iya jua. Daerah-daerah iya jua banyak, dan yang masuk nominasi itu ada tujuh provinsi. Tujuh provinsi. Tujuh provinsi. Tapi ada salah sambat semalam juri jar. Kalimantan Utara jar. Ya mungkin Harusnya pian bujurakan. Mungkin Kalimantan Selatan. Gugup, Pak. Gugup. Gugup. Karena yang naik ke atas ini luar biasa kan. Oh iya. Wih, Ramli. Ramli. Kada mudah. Mungkin bukan salah sebut, kayaknya di kertas itu salah tulis. Inggih. Soalnya kan dua yang pembaca nominasi sama. Oh iya kan. Sebenarnya. Tapi ya Kalimantan Selatan yang Kalimantan lain ada jua kategori itu. Memang kategori yang masuk nominasi Kalimantan Selatan jangan Kalimantan. Oh, wah harat sudah kita nih ya kalau mantap sudah gitu nah. Alhamdulillah. Kayak apa pian bekisah aja, pian selalu di Jakarta disambut bebuhan nang nah idola-idola kita lah. Kita kan rancak jua menonton bebuhannya nih. Ya. Kayak si Jarwo, abis itu ada Jarwo. Wendy juga. Wendy dapat penghargaan juga kah? Wendy dapat penghargaan juga. Nah, kayak apa di sana bebuhannya menyambut pian, pian bemalam di mana, makan apa di situ, kampung urang, dimakani urang jua kah? Ah, gitu. Nah, untuk penginapannya kita mandiri. Oh iya kah? Ya, kita mandiri dan juga, tapi ya becatukan tadi. Kami beradanya menginapnya di Wisma apa? Pajar? Tolong wismanya. Iya. Wisma. Badan Penghubung Provinsi Kalimantan Selatan. Oh, berarti bagian dari sini juga di Bagian, ya, ada di sana. Artinya ada koneksi pian nih. Ada koneksi. Nah, itu penting kakawanan ada koneksi. Ada koneksi. Jadi menginap di sana untuk kawan-kawan komedian nasional nih bagus-bagus. Welcome aja sama daerah nih, welcome. Oh. Artinya kita ngomong, berbicara, bepanderan lah. Kawa aja rasuk sambil di situ waktu siangnya sebelum acara kan, berokokan dulu. Wes. Mana misalnya nih, misalnya Misalnya rokoknya tolong ambilakan kawan. Misal, misal. Kawannya tertinggal rokok. Rokok kita sih sama, kawa aja. Join join Ini rokok yang tidak ada di Jakarta. Ada ada. Di sini ada. Di sini ja wayahnya sampat ngalih dicari. Ini distribusinya. Jadi gua melihatkan dari instastory-nya Pajar lah, Jar lah. Ada Ceng Abdel kah? Ceng Abdel ada jua di sana. Habis itu ada siapa lagi seniornya lah? Cak Lontong. Cak Lontong ada jua di sana. Cak Lontong ada. Denny Cagur. Denny Cagur jua. Komika juga ada. Komika banyak jua. Oh iya, ada Mamat Alkatiri lu melihat. Mamat Alkatiri, Abdur, Abdur, ya. Ari Kriting. Ari Kriting. Kajut ke bafoto semalam tuh. Pas bafoto ternyata padahal buhannya tuh dari timur. Hah? Ternyata putihan inya pada kita. Bah, iya aja. Dikira kan sebaliknya ini bagian dari orang timur jua, kada, hanya putihan bubuhannya lah. Bah, Putihan bubuhannya. Wah, iyalah. Ada lah pian bepanderan, maksudnya wejangan kah, buhannya bekisahan kayak apa? Wah, bagus Ramli apa kayak itu adalah kayak gitu. Bepanderan secara spesifik kan kadada, cuman kita ya kayak sehari-harian tuh kan, kayak kita kumpulan jua panderan asik berokokan. Dari mana kata mereka kan? Ya, dari Kalsel luar biasa. Gitu. Bagus, mangkat Kalsel sudah pian kan sampai ke sana tuh kada mudah itu. Itu berkat juga dukungan dari kawan-kawan. Kalau secara Ramli ja kada mungkin sampai ke sana tanpa ada dukungan kawan-kawan. Bujur, bujur. Banyak kawan-kawan dari yang salah satunya di program tadi, di program Acil Mardup, kawan-kawan Paski Kalsel. Nah, ngomong-ngomong Acil Mardup, ulun nih kan sebelum pian datang nih mencari jua tentang pian nih. Tapi ulun kada dapat tontonan itu. Oh. Kada ada di internet kah atau ulun salah kata kunci kah? Salah kata kunci mungkin. Kisahnya aja nah, kayak apa gerang, apa nang pian Pian berperan di dalam kah atau di belakang layar kah? Acil Untuk Acil Mardup sebagai talent juga. Oh, nggih. Apa kisahnya? Acil Mardup tuh kan sitkom yang artinya tiap minggu tayang waktu itu, mempunyai karakter masing-masing tetap. Nah, kebetulan ulun dan kawan ulun Jama Raja Fata Morgana tuh, itu mempunyai karakter yang berbeda-beda tiap episode. Oke, itu. Nah, dan kebetulan di video itu ulun berperan sebagai kai. Masuk. Tetap aja, masuk. Bang. Kai yang menyebalkan. Oh, bari muar lah. Bari muar. Iya. Tapi lucu. Tapi lucu kayak ini. Makanya dapat ini. Tahan lah, pian. Itu jadi kai kan lucu. Oke, berarti kisah apa? Dramanya apa kah? Sidin keluarga? Kisah keluarga, kisah kehidupan itu menceritakan kisah sang mantan. Biasanya ada di kampungnya lah, di kampung itu. Rumah Acil Mardup, setnya selalu di rumah Acil Mardup. Sesuai judulnya Acil Mardup, juga ada acilnya di situ. Dan ulun di episode itu berperan sebagai mantannya Acil Mardup. Oh, kisah cinta. Kisah cinta yang dulu waktu mungkin berpacaran waktu sekolah masih, waktu TK kan masih. Sekolah? Halus jua. Jauh banar. Waktu sekolah menengah atas, menengah. SMA. Iya. Kemudian terpisah. Iya, tuha-tuhaan. Tuha-tuhaan, tetamu pulang. Wah. Pada saat itu kai memutuskan tidak ingin kawin setelah putus dengan Acil Mardup. Handaknya lawan Acil Mardup aja. Handaknya lawan Acil Mardup. Wah, kepingin ulun nonton nih. Mudah-mudahan kan terdapat lah videonya lah. Kawa cari ja Acil Mardup episode kisah sang mantan. Kisah sang mantan. Nah, kisah sang mantan. Sip, mantap. Tepuk tangan dulu dong. Pak, rokok nyaman aja lah. Nyaman aja rokoknya, warung di sini luar biasa nih. Gulanya biasanya diandak di sini, biasanya di belakang di dapur aja gulanya ada di kaca. Andakannya, andakannya ada lagi ituannya. Nah, karena, nah, ini pas banar pian managur karena kami ini banyak kosong dagangan. Oh, banyak kosong. Pian siapa tahu bisi kakawanan nang kawa siakan gitu kan. Siakan. Tapi alhamdulillah ada kunjungan dari sini. Di sini ada kunjungan aja, Pak. Membari aja padahal. Oh, membari. Tapi kada apa, kita hargai ya kalau ulun andak jua kayaknya di set. Di sini masih kosong. Masih kosong. Siapa tahu kita ya juga yang industri-industri daerah. Bujur, industri, nah, produk-produk nang lokal aja. Nang nasional. Nang kita papadaan kita sorang aja berusaha dulu. Iya, inggih. Ini biar jaka di sini. Ya biar aja. Kada uyuhan lah berdiri, lawas banar. Lawas banar berdiri. Ya, lawas berabah aja sudah tadi. Iya. Oh iya lah, di peti lah. Berabah di peti, ya Allah. Kada takun lagi kalau misalnya kehidupan sehari-hari. Kena dulu. Kena kehancapan habis kayaknya dulu. Nah, apa nah handak pian cobai kira-kira kita membuka apa supaya kawan nang di kutup-kutup. Nah, di kutup-kutup. Pian sudah makan lah belum? Makan. Makan nasi apa makan lah? Makan dong. Nah, alhamdulillah malam ini ulun ada bisi kawan nang bausaha ngarannya nasi, nah, kalau salah sambat. Nasi cokot Anggawi. Nasi cokot Anggawi ini nya nasinya halus ja. Nasi cokot ngarannya. Nasi cokot. Nasi cokot. Cokot, Ya. Cokot. Di dalamnya sudah ada ayam-ayam suwir dan banyak varian menu, salah. Varian rasanya. Nah, kayak itu. Varian rasanya banyak. Andakannya parak Masjid Pancasila di Sekumpul. Jadi kakawanan nang handak mencari nasi cokot Anggawi datang ke Sekumpul dan harganya murah aja, Bang. Murah berapa? Mulainya mulai 5.000. Mulai 5.000. Dengan porsi nang kayak ini sampai beberapa harga lagi dengan varian rasa yang lain. Tergantung varian rasa lah. Nah, itu nasi cokot, cokot tuh yang anu baju rancak kita. Nah, itu. Kokot, kokot. Cokot. Mencari anu sesamanya apa leh, apa leh gitu. Cokot, tapi warnanya putih, kada cokot warna cokot. Coklat. Ah, coklat, coklat, ya, coklat. Perlu betangan kah atau kita besendok kah? Coba dulu. Tembul masih panas nih. Nasi cokot. Jar, Jar, ambil sendok, Jar. Ambil sendok, Jar. Ini penting nih. Pajar yang mana nih? Oh ih, itu pajar, pajar. Dua pajar. Dua. Kita bisi dua pajar. Ada pajar beb, orang pajar buk. Lain. Oh, nyaman banar. Balum. Balum, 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 kita balum. Lagi. Nah, ini penting ini. Kayak apa caranya? Kayak burger leh bentuknya leh. Kayak burger. Tapi memang ukuran nasi yang rancak dianu. Setangkup mangkok halus. Wow. Nikmat. Handak kah? Mun handak kena kita isuk kita datangi di parak Sekumpul sana. Nah. Siapa tahu kita di-endorse. Ini ngalih banar wahini mencari nang lain kawan. Nya amun kakawanan hakun ja kan. Aja bang, oh, bang. Nah, itu penting nang urang lain lah. Kawan tarus nang support kan. Nah, makanya itu sambil berokokan kita. Rokok sambil mahadangi sendok lah. Santai. Udah ya. Dapat. Maksudnya sendok hilangan pang. Nyaman suasana warung ini nah, keingatan rancak kesehari-harian tuh rancak. Di mana pian mawarung? Di warung, di jalan, di Banjar. Ya banyak aja warung. Kadang-kadang jadi daerah anu jalan apa? Kopi selawi ribu. Kopinya lah. Banyak truknya lah, Bang. Kayak warung jablay ya lagi. Padahal iya. Tapi kan mawarung ini budaya kita jua. Budaya kita mawarung. Ada nang di pahumaan rajin turun bepadah lawan bini jam 8, jam 9. Heeh. Melihati pahumaan jam, imbah itu mawarung sampai kamarian. Nah, ini datang lagi sendok. Nah, kebetulan di Jakarta sama handak mencari jua warung yang kayak di sini kadada. Ah, iyalah. Heeh, pencarian. Nih, kada dapat. Yang maksudnya bukannya malam yang lewat truk. Kada ada memang. Memang kada ada di Jakarta. Bismillahirrahmanirrahim, cobain lah. Nah, ini isinya kayak ini nah. Jadi ada ayam suwirnya kakawanan, ada sayurnya jua. Anu ASMR. Lain, salah. Lain, lain. Salah. Kada ditagur tadi, kada lucu. Tolong ya, padahakan lah, kan luput. Bisa ya membuka lah. Belum. Belum, belum, belum. Dikaut dulu. Kayak itu bang karakter kai di situ. Uma kai barimuar banar kai. Barimuar. Jadi minta tagur terus kai. Minta tagur terus, minta tagur. Mantap. Rasai dulu. Mendengar dulu. Padas lah. Kada, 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 kada. Kada lah ya? Ini sedang ya. Pas ini apa, selera, selera. Sesuai selera lah. Sesuai selera. Benar. Nah, nyaman banar kakawanan. Jadi ini solusi gasan kakawanan nang lakas dapat makanan kada lambat. Oh, lakas dapat makanan kada lambat. Langsung nukar ke nasi cokot Anggawi. Semua lakas. Di sini Instagramnya. Weh, parak sekumpul. Tepuk tangan. Ya. Alhamdulillah. Mun sudah terbuka-buka nih, makan nih terus. Mbah masa bekena-kena. Sambil pandiran kan mau jua kita. Oh, jua. Jadi pian di mana diam? Berdiamnya di pang. Bujur. Alamat rumah saat ini bagana di Jalan Antasan Kecil Timur. Oh, Martapura berarti. Antasan Kecil Timur, Banjarmasin. Oh, parak Sungai Miai, parak dengan Masjid Jami. Tahu lun. Nah, parak dengan makam kubah Guru Juhdi. Guru Juhdi. Tahu lun. Rumah mintuha. Le, oh berarti pian anu lah, ada baanakan anu lah. Sudah punya anak, masih anu anak hanyar 8 bulan umur. Oh, bujuran. Hah, hanyar 8 bulan. Anak yang kedua. Oh. Parak lah baminantu lah. Belum lagi. Anak yang pertama umurnya ada 7 tahun. Bepadah handak minta kalinya. Baik, Cing. Bintang tamu jua lah. Sudah dipadahi kaina aja masuknya. Anak masuk prank. Nah. Ngarannya siapa jangan? Namanya Eki. Uma karas buntutnya. Nggak kawin pinanya. Nah, Mang, sebelum pian, artinya ini kan kita ini bagian dari seniman nih, beloloco nih komedi tadi ya lo. Inggih. Bagian dari cabang seni jua. Kayapa pian bahari belajar jua kah? Siapa nang pian tamui atau siapa nang melajari pian lagi kuliah atau lagi di teater? Ada lah, Mang. Jadi untuk dunia komedi ini memang ketuju. Memang ketuju atau suka menonton. Ini bahasa Banjar kan apa kita? Ulun mulai tadi bahasa Banjar. Oh, bahasa Banjar. Jadi mulai waktu SMA ketuju sudah itu nah. Kemudian ketika kuliah nah itu bujur-bujur terasah. Oh, inggih. Karena kan ada senior-senior kita. Iya. Heeh, senior-senior kita yang berikan nasihat, Melajari. Melajari. Gitu. Adalah sosok nang pian kagumi di kita di Banjar, di Kalsel nih, nang pian ketujui dari hal karyanya kah, keseniannya kah, siapa kira-kira? Itu ada. Salah satu istilahnya penasihat ulun jua lah. Penasihat itu padangi ke Mores. Siapa ya? Ustadz Ahmad Supian Al Banjari. Ustadz Ahmad Supian. Maka Ustadz nih lah. Ustadz, tapi beliau juga pendiri teater. Oh iya kah? Heeh, beliau juga ketuju Aktif. Aktif di dunia seni. Beliau juga suaranya bagus. Oh iya iya. Penyairan sama sini nih. Penyairan. Nah. Beliau juga penyanyi. Oh iyalah. Heeh. Pencipta lagu. Kemudian sosok kawan-kawan yang lain banyak. Ya mungkin kalau ulun sambatakan sekung-sekung sampai subuh. Bujur. Kebanyakan pulang. Kebanyakan. Kita minum aja kopi lah. Banyu putih aja nah. Banyu putih apa? Tapi sedotannya kada ya, Pak. Banyu bening. Bisa lah biar membuka gaya yang kayak ini. Kada bisa, ulun harus becucuk nah, biasanya. Nah, kok kayak itu aja membukanya? Oh, kayak itu. Siapa, Pian? Kada terbuka. Belum, belum, belum. Oh, inya bisi manajer. Nah. Oh. Bakunci leh. Bakunci. Oh, mantap jua ya. Dirup. Ini sedot. Nih, nih. Nah, nyaman banget. Kayapa kondisi kuliah pian, rami lah lagi mahasiswa? Apakah pian ni playboy bahari misalnya? Kalau lawan bebinian tuh memang handak baung jua kita. Oh. Baung memang itu sifat. Ih. Tapi untuk kategori lakunya tuh nah belum. Banyak kali nang ketuju ya lo. Ada aja yang ketuju, mungkin apalah. Sugih kada. Apa, setia kada jua. Tapi lucu. Lucunya mungkin, lucunya. Artinya orang ketuju baparak terhibur aja lo. Ya, terhibur. Menghadirkan tawa lah. Pian bisa jua lah menyutradarai kah bahari di, ada drama di. Ada, pernah, pernah. Apa kisah nang pian sutradarai bahari? Sutradarai, kalau drama kabaret bisa, habis itu teater komedi. Kalau ulun sutradara sekaligus penulis naskah tuh ada teater komedi judulnya tuh Ketika Cinta Maling Pun Bertasbih. Plesetan lah. Plesetan. Ketika cinta maling pun bertasbih. Apa kisahnya? Jadi itu memang sosok seorang maling. Inya jatuh cinta kepada anak seorang orang sugih lah. Nggih. Nah, seorang yang orang yang terpandang karena rasa cintanya nih, lalu inya mau bertobat. Disatukan. Nggih, nggih. Makanya kemudian dia bertasbih. Karena cinta, maling pun bertasbih. Mantap, mantap, mantap. Mantap. Tuh kawa lah, padahal tuh kawa diulah ulang jadi film. Kawa. Siapa nang nulisnya? Penulis naskahnya Ramli Suryanaca. Oh, mirip. Iya, betul banget. Itu hal nang patut diapresiasi lah paling kada. Oh, siapa tuh kakawanan leh handak maulah film Banjar. Ya lo? Nah, bujur, bujur, bujur. Ya lo, ada nang siapa leh bisa menulis skenario film leh? Kan kawa menghubungi pian. Boleh, boleh. Gancang pinanya makannya. Lapar. Bagamatan. Tuh ada piring, jangan piring, bapacahan. Kayapa, Bang, nasinya, Bang? Nasinya, bah, nyaman banar nih, sesuai selera. Kayapa iwaknya, lauknya? Lauknya, iwaknya lah, pas. Adonannya. Adonannya pas, pakai ayam suwir di dalamnya. Ayam suwir di dalamnya. Suwir. Itu suwir jua lah, suwir, suwir. Sweet, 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 sweet. Sweet jua. Sweet jua sama. Sweet jua sama, sweet. Aduh, ayo. Kada dapat aku. Sulit, lawannya mudah, sulit. Nah, imbah menerima penghargaan itu tadi, pian ke sana kemari ya lo. Diundang, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebelum pian dapat nih, sudah diberitakan sudah sebagai apakah, apakah? Belum ada. Sama sekali. Iya, belum, belum. Malah. Nah, ini penting kakawanan media. Artinya kakawanan wartawan. Sidin ini sebagai yang banyak berkecimpung lah di komedi ya lo. Tulisakan artikelnya, beritakan. Tapi pas pian sudah penghargaan ini banyak rilisnya. Maka media-media nasional. Iya, alhamdulillah media-media nasional. Berarti pian diwawancarai di sana? Ada, ada. Ada. Apa aja nang media nang mengangkat yang pian ingat? Sebutkan. Sebutkan dong. Oh, boleh. Iya, iya. Salah satu kan iNews-nya sendiri kan. Nah. Kemudian Apa Habar, yang menyelenggarakan iNews ya. Apahabar.com. Ya. Kemudian Kalimantan Post, Ya. Banjarmasin Post, Ya. Suara Indonesia, Ya. dan masih banyak lagi yang lainnya. Karena kami Poros Kalimantan nih mewadahi semua media-media itu, jadi silakan aja. Oh, jadi Poros Kalimantan mewadahi itu. Jadi kada apa-apa lah. Kisah pengganalnya tuh. Oh. Ada, karena kan ya media jua sama aja, kada apa-apa. Saling berkaitan aja. Nah, habis sudah. TV-TV lokal juga ada menghubungi. Ada menghubungi. Alhamdulillah. Sebut saja yang tadi tuh. Oh. Duta TV, Banjar TV. Nah, selawas pian nang apa aja bekesenian lah hitungannya, komedian nih. Kayapa pian memandang atau memberi sikap lawan generasi-generasi nang hanyar nang wahinian jua ada di dunia itu? Mengambil sikap lah. Inggih, kira-kira kayapa? Kira-kira yang penting ulun ajak-ajak terus ading-ading untuk bisa berkreasi, tonjolkan aja atau tampaikan lah istilahnya, keluarkan bakat atau apa yang ada di diri. Jangan supan, jangan takutan. Artinya kalau memang pian berlelucuan ya siap lah harus di apa, dikomentari. Harus dikomentari itu pas banyak. Ada reaksi dari urang-urang. Ada pasti banyak. Ada hal nang paling kada menyamanakan hati pian lah soal ini, bekomedi ini. Kada menyamanakan ada-ada aja. Kadang kan apalagi kalau kita dapat iklan pada saat katakanlah pemilihan umum. Oke. Heeh. Kadang kita di situ diserang oleh netizen. Apalagi netizennya kada suka dengan Oh, kada pro, kada pro. Lain pilihan inya. Lain pilihan inya. Padahal di situ tugas kita hanya sebagai seorang talent. Iya, iya, iya. Kan kita memperantarai informasi. Nah, kan? Perantara informasi itu diserang luar biasa gitu. Tapi kita anggap ya sampai santai aja. Nabi juga ada yang membenci kan. Ah, bujur kan. Luar biasa. Apalagi kita yang lain. Apalagi kita orang awam biasa nih. Nah, itu tadi. Yang penting prinsipnya kan jar mentor ulun jua, salah satu mentor ulun kan, sebut saja inisialnya Eki Mores ya. Lengkap, lengkap itu kada inisial. Yang penting semangat, bro. Oi. Kita jadi duit, jangan hiraukan orang-orang. Yang penting kita cari nih. Inya dasar muha batu jua, dasar kada supan, ranjah tarus. Ranjah tarus. Tapi pas aja, bujur aja. Artinya baik tuh, ilo, petuahnya bagus, kawa dipakai. Ini kawan ulun Eki Mores malam ini lagi bekerja ya. Wah, Eki mah banyak banar gawiannya. Banyak banar gawiannya. Tolong ya Eki ai nah, dijulung-julung kawan ni gawian. Nah, kayak itu maksudnya. Kadang nih, Eki tuh mingkuti HP aja jadi duit. Mingkuti HP jadi Mingkuti bisnis online. Oh, iya. Nah, jadi kan dia ada Dikira usaha. Menyulap HP mengubahnya duit tadi. Oh, kan. Bisnis online, kadang ada orang Dasar bujuran. Hubungi. Ulun semalam tu chatting bujur napa? Haru SMS banking. Au. Bang, jurang pokoknya di tengah orang syuting nih. Mantap, Bang. Bagus. Himung saya kan. Nah, itu tadi kekawanan. Sudah pian minum? Nah, kopinya, rokoknya belum lagi. Makanya. Jadi kebiasaannya imbah makan nyamannya berokok memang. Kalau ulun makan memang santai. Slow aja. Sambil bapanderan, sambil Bapanderan. Karena memang lumrahnya bewarungan tuh ya gasan santai lah. Santai. Mana nasi kuning ketuju pian lah, nasi kuning lah. Nasi kuning paling ketuju dah. Pantun. Nasi kuning iwak haruan. Cakep. Dimakan berkawan-kawan. Hati berdebar tidak karuan. Melihat ading cantik rupawan. Asik. Ading yang menonton. Iya, banyak ading yang menonton, ading-adingan. Banyak lah pian bisi ading-ading tingkat nang bungas-bungas. Langsung kasih itu lah. Bini masalahnya biasanya nonton. Eh, kalau bini ini dulu ading tingkat jua lain lah. Ah? Lain lah. Bini. Nah, bini itu ketemunya di pekerjaan. Apa? Bank. Bukan. Lain. Makanya sekarang yang dulu. Oh, dulu. Apa dulu, pian? Kerja di ekspedisi. Oke. Jasa pengiriman barang. Oke. Heeh. Oke. Bahasa kerennya kita delivery. Delivery. Kurir nang iya. Berarti ya pian maantar jemput barang apa, tapi inyanya di mana admin? Admin. Oh. Itu bini. Alhamdulillah ya kalau. Alhamdulillah ya. Ada jua urang nah handak babini kada sing bini Nah, lagi. Itu kenalnya aja udah 1 tahun kenal dulu, habis itu berpacaran kurang lebih 4 tahun. Los jua lah. Jadi kan 5 tahun jadinya ada nih. Bertunangan pulang setahun. Oi, pemilu 5 tahun. Satu periode lah. Iya, satu periode. Satu periode. Dulu pacarannya ketuju di Siring, Menara Pandang lagi belum jadi. Belum, bahari belum Menara Pandang, Bang lah. Bahari jadi Banjarmasin tuh kakawanan yang wahini Siring tuh ngarannya Pantai Jodoh. Nah, bujur. Iya, tetamu lah pian-pian Pantai Jodoh. Tetamu. Di situ rame urang, iya bejamur lah, bagadai lah di situ, masa bapacaran aja kan banyak hal lain. Bejualan jua rame di sana. Jualan. Pian lawas halus tumbuh ganal di Banjarmasin atau ada sempat di kampung lain? Jadi kuitan nih keturunan dari orang Hulu Sungai. Hulu Sungai. Timur Tengah juga, cuman begana di Hulu Sungai. Oh, inggih. Nah, itu. Nah. Merantau orang tua ke Banjarmasin. Oh, inggih. Sudah kawin jua, mama abah sudah kawin. Lalu lahirnya kita di Banjarmasin. Oh, inggih. Nyata kawin mama abah. Kada kawin apa melahirakan. Kadang kena ke kampung di Hulu Sungai di Nagara. Nah, jadi sekolah SD-nya di sini. Kemudian sanawiyah di Banjar. Kita SMA kembali lagi ke daerah. Ikut kai di Nagara. Nagara. Ya. Nagara ini yang Kandangan masuk ke dalam. Kandangan masuk ke dalam. Kanada. Kandangan terus ke dalam. Iya. Nah, Kanada. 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 Kandangan terus ke dalam. Keturunan Timur Tengah. Timur Tengah nih ada kalau membayangkan lah India. Nah, India, India tuh Asia Selatan. Oh, lain. Lebih tepatnya Kelayan Timur lawan Kelayan Tengah. Kelayan Timur lah. Kelayan Tengah. Oh ya, siap, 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 siap. Campuran lah. Oh, campuran. Alhamdulillah. Anak siapa ngaran anak? Anak, anak yang pertama Naili Suaida. Oke. Anak yang kedua Nadia Humaira. Kadada Suryanacanya. Kadada dang. Kita timbulkan supaya ada Arab-Arabnya lagi. Oh iya lah, bulihakan Arabnya tuh tadi lah. Munculakan pulang lah. Munculkan. Aja pian suap ha dulu habisakan sambil berpikir apa lagi. Itu. Nah, jadi pian ini sudah dapat penghargaan. Bubulik ke kampung saurang ke banua. Bulik ke kampung. Ada ide kada apa lagi nih cagar pian ulah di sini? Kira-kira berkarya apa lagi misalnya kayak itu? Yang jelas kita terus aja berkarya ya lah. Kalau handaknya lagi ini bikin film. Film-film. Film, film. Tapi genrenya tetap Komedi. Komedi. Nggih. Bisa horor, komedi. Iya ya, bujur. Atau kolosal, komedi. Oh iya, romantis komedi kawa. Romantis komedi kawa jua. Cuman kayaknya lebih nyamannya tuh ya horor. Masuk. Marketnya bagus. Iya, marketnya kan bagus. Ada pian papatuhan bubuhan yang bisa baulah film di sini? Baulah film ada aja, ada. Ada aja. Ada. Nah, jadi penting gasan kakawanan nang katuju baulah film jua, saling berkoneksi kita ya kalo, sambil sama-sama menghidupakan industri kreatif nih lah. Jadi menggerakkan, memberdayakan seniman-senimannya. Dulu zaman Covid juga pernah sudah menulis naskah handak maulah film, tapi kita terkendala dengan sponsor. Duitannya. Karena untuk dari pemerintahan kada boleh mengeluarkan anggaran itu untuk kita industri kan. Iyalah. Tapi ada ai film nang lain. Harusnya ada, harusnya ada jua kan. Mesti dipertegas tuh. Jadi kita perlu dukungan juga dari masyarakat, dari swasta. Dari swasta ya, dari beberapa pengusaha ya, beberapa kalau pengusaha kita kada sedikitnya di sini. Bujur, bujur, bujur. Apalagi harapan pian mungkin gasan apa lah pemerintah daerah ya kira-kira? Mendukung lah. Seperhatian apa gerang pemerintah daerah ini lawan PASKI lah paling kada dulu sebagai persatuannya? Kalau secara untuk komedi garis umumnya sementara saat ini membantu juga. Katakanlah dari segi kita untuk latihan ada tempat lah. Ada tempat. Ada, kadang dikasih kita mencari tempat latihan sulit. Di mana, di mana, di mana. Ulun berasa banar wahini. Bila latihan-latihan teater, drama, mun nang lagi kampus, kampus nang dipakai, Kampus. Halaman kan apa kah. Nah, pas kita kada kuliahan lagi nih ke mana latihan? Nah, kan, itu. Kita di Kalsel nih, wah sekaligus kegelisahan nih. Kekurangan gedung. Gedung pertunjukan, Gedung pertunjukan. Atau gedung kesenian. Kekurangan, kesedikitan bisi, adanya nih itu-itu aja. Tapi untuk tempat latihannya alhamdulillah ada aja dari instansi atau dinas terkait yang menyediakan tempat untuk latihan. Ya, mau menyediakan ada beberapa wadahnya, silahkan dipakai. Silahkan aja pakai. Yang penting kan jaga kebersihan dan ketertibannya. Nah, pian di PASKI sebagai apa? Ketua kah? Ah, bukan. Sebagai bidang kerohanian. Bujur kerohanian, bisa ada bidangnya kerohanian nih. Iya, bidangnya. Dikira begaya. Bujuran ada bidang kerohanian. Sebenarnya kada ada bidangnya, cuma dipaksakan supaya Ramli masuk nih, nih apa nih? Diulahkan. Diulahkan. Artinya kita sudah kita baca doa, ya Ramli baca doa. Kekawanan begawian kan mana apa? Kita doakan ya. Doakan bidang kerohanian, cuy. Nah, ketua siapa di PASKI? Ketua Asidik. Asidik, ada ngarannya Asidik lah. Ada senior pian jua lah. Senior juga, selain Ada berapa anggota di PASKI? Kurang lebih 30 lebih. Banyak. Tapi yang untuk kepengurusan itu sekitar 30, 20 sampai 30 kepengurusan. Kalau anggota PASKI-nya banyak. Anggota PASKI-nya banyak? Banyak. Oh, tahu porsi itu. Nah, nang anggota PASKI ini rata-rata memang inya pure dapat duit dari komedi kah atau nya ada gawian lain? Ada gawian lain kebanyakan. Karena kita tahu kan untuk kita beda dengan ibu kota yang kota metropolitan kan. Iya. Kalau di sini kita harus bisa menyeimbangkan antara hobi dan juga untuk kehidupan. Bujur-bujur kada kawa total nang mamalar apa nang di sini situ aja, di komedi aja. Nah, ini penting jadi perhatian kekawanan bahwa bebuhannya banyak jua nang hidup dari bekesenian. Bekesenian ada juga. Iya, itu penting. Pian beakting harat? Beakting. Insya Allah bisa, tapi jangan disuruh di sini lah. Oh, jangan. Pancangan ada bau-baunya handak menyuruh beakting. Kada, takut aja lu. Oke. Tapi biasanya untuk kelompok, grup. Grup, grup. Ini kan ada juga untuk sendiri berlakon, tapi yang lebih nyamannya ulun tuh biasanya bergrup, ada kawan pemancingnya. Nah, soal ini pulang, karya pian, rutin kada pian berkonten di media sosial? Nah, itu kendalanya, kurang rutin. Kurang rutin. Karena kendala tadi lagi kita ada rumah tangga yang perlu dihidupi juga. Wah, bujur nih, perlu ada dukungan kawanan nang rutin mengkontenakan sidin, ya kah? Nah, iya lo. Iya. Jadi semakin blow up, blow up, blow up, blow up, kipasi tarus. Iya. Penting itu. Menambah kopi kah? Ulun sambil makan. Oh, makan dulu. Nya ini kan batunggal-tunggal makannya, bajeda-jeda. Adanya dasar ulun kayak itu, makanya di warung tuh rancak lawas 2 jam bukannya di warungnya. Pandernya. Pandernya lawas jua ya. Sekali bayar 50 ribu. Padahal mesannya cuma kopi. Ah, kena argo. Yang datang kopi susu. Apa nang paling pian ketujui di bidang kesenian nih? Misalnya ada kesenian panting kah? Misalnya ada bisa pantingan lah. Panting kada bisa tapi ketuju. Tapi ada kekawanan yang di bidang itu. Ada kekawanan di bidang itu. Tapi anu habis itu ada jua kesenian daerah yang perlu kita angkat kayak mamanda ya lo. Mamanda. Japin carita. Japin carita jua nah, nah itu, itu penting banar. Suka, ketuju japin carita. Japin carita ini kan nang pamulaannya menari joget. Menari iya, tari japin. Kan di awalnya dari Mamang Japin, lalu diadakan bekisah pulang muncullah japin carita. Muncul japin. Pian suah japin carita? Rancak. Rancak. Rancak oh. Itu salah satu kesenian kita di Banjar jua yang memang perlu kita up lagi lah. Kita perlu orang-orang yang memang aktif lah dalam hal baulah-ulah sesuatu, ya, baik itu bekonten. Nah, harapannya siapa tahu kita dengan mamanda ataupun japin carita ini bisa diangkat lagi oleh media, baik itu iya, lokal ataupun nasional seperti di Betawi kan ada lenong, ya, apa nah kan terkenal dari situ menghasilkan artis-artis. Ya, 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 bujur, bujur. Nah. Talent-talent yang bisa. Talent-talent yang bisa, siapa tahu kita dengan mamanda dan japin juga seniman-seniman kita apa komedian daerah kita terangkat. Jom, tepuk tangan dong. Yoi. Nah, kira-kira Mang, apa nang handak pian sampaikan? Mungkin ada pihak nang perlu tahu hal ini, nang perlu ya inya harus tahu, ada informasi yang harus pian ketahui atau kayak ada trik kah kenapa pian jadi bisa sampai dapat penghargaan nih? Caranya mungkin dapat. Yang jelas kita konsisten di keahlian kita di bidang kita, kemudian perbanyak relasi. Nah, itu penting. Ini banyak teman, tanpa adanya teman kada mungkin hadir ini. Siapa yang orang-orang membawai kita masuk PASKI? Ya lah. Kalau kita masih jalan sendiri, kayaknya kada mungkin. Masuk PASKI ini ada persyaratan lah atau siapa yang hendak anu kayak apa atau rekomendasi kawan kah? Masuk aja, kita daftar aja. Yang penting kita kan seniman lah. Seniman ada komedinya, masuk silahkan daftar. Nah di situ biasanya kita bergabung kayak organisasi lain, nah, bepanderan apa, iya, apa kebisaan, apa kebisaan. Membuka jaringan lah ya lo. Membuka jaringan, buka relasi. Apalagi ini kan saat ini yang kita yang aktifnya untuk Kalsel kan masih daerah Banjarmasin, Banjarbaru, Martapura. Oh, Banjarmasin, kita masih keterbatasan ke daerah. Mungkin karena jarak atau apa. Bagus, bagus, bagus. Jadi dalam waktu dekat nanti kami akan mengadakan, mudah-mudahan didukung segala pihak ya, mengadakan lomba komedi Banjar. Nah. Apapun genrenya, yang penting ada komedinya Banjarnya. Entah monolog sendiri atau japin ataupun lawakan, boleh perorangan atau grup. Boleh perorangan atau grup. Boleh perorangan atau grup, yang penting komedi Banjar. Wah, ini penting nih. Ini harus didukung beberapa pihak nang kawa mensponsori ya lo. Mensponsori. Nah, hadiahnya lumayan, jadi kakawanan umpat jua semangat. Iya. Nah, jadi selawas pian sudah melanglang buana nih ke sana kemari di Banjar, Nggih. Jakarta jua. Ada kisah hidup yang paling berkesan lah. Kira-kira apa? Kisah hidup paling berkesan. Kan kada dapat kisah hidup berkesan, nang kisah pian hidup pian nang paling loco aja apa kira-kira? Selama kami di Jakarta kan nginep tuh berdua satu kamar dengan kawan ulun. Oke. Inisial juga lah, kasih namanya Pak Pajar. Beb. Pajar Beb. Tiket kami pesawat sudah ada. Nggih. Kamar sudah ada. Nggih. Tinggal untuk makan-makan kehidupan belanja di sehari sana. Iya. Paksa kami bagamatan tuh nah. Birit baju mengeluarkan duit lah. Birit ai. Hitung, jadi hitung berapa nih? Makan kan ada soto harganya 20 ribu. Ai. Hari berikutnya mungkin kami nukar bebungkus saja, kuahnya satu, nasinya dua. Tapi gitu. Jadi biimit banar salah di sana ya kalau. Imit. Tapi alhamdulillah ada juga kawan-kawan yang mendukung. Nah, ini kan ulun kada tahu, tapi kan kada tahu ini wajar betakun. Selain pian dapat ini ada dapat duit kada, uang kada? Untuk ini kita dapat piala aja, tapi ini luar biasa prestasinya menurut Ini sudah, oh ini sudah kebanggaan. Sudah kebanggaan. Diharapkan ya ada peningkatan lah. Ada peningkatan dan mungkin dari sini jalannya kita nanti. Ah ya, ini kan tiket pian. Ini tiket. Pembuka kan. Ah, pembuka bisa jadi pintu gerbang ya. Masih ada kemungkinan lah orang lain dapat kira-kira. Orang lain. Iya masih kan, mungkin tahun depan ada lagi. Nah, itu tadi. Kita kada mungkin lagi kan, pasti yang lain lagi. Mudah-mudahan dari Kalsel lagi. Mudah-mudahan dari Kalsel lagi, kakawanan yang masih berkarya terus berkarya, siapa tahu kena kawa diumpatkan lagi di Anugerah Komedi Indonesia. Indonesia. Sambil apa nih? Oh, rokok. Rokok dulu, berokok, berokok, berokok. Ulun di Jakarta mencari rokok nih kada. Asli sebujur. Rokok anu ada lah, John? Kadada jar. Paksa kita kan. Jadi pas bulik pulang ke penginapan, wih, harat rokoknya jar. Karena nang rokok isapan kita kadada di sana. Ih, jadi paksa manukar nang ada aja. Oke, Pak. Oke, oke aja kalau. Oke. Oke. Oke, handak betakun apa? Betakun apa nih dari luar misalnya nih? Bang Ramli. Ini kan dapat anugerah komedi nih. Nah. Ke depannya ada rencana beulah sanggar kada? Nah. Beulah. Kumpulan anak-anak yang masih anum-anum, yang tuhanya kada kayak pian. Ada rencana pian beulah sanggar atau paguyuban kayak itu? Kalau beulah sanggar kayaknya kita sudah ada punya sanggar kan, sudah dari situ aja kita rekrut kawan-kawan mungkin dari orang-orang yang kuliah. Nah, silahkan masuk. Kemudian dari kita merekrutnya di Paski aja. Paski, silahkan bergabung di Paski Kalimantan Selatan. Di sana mungkin kita wadahi, kita kawani lah apa bakatnya. Nah, kita gembleng lagi di sana. Artinya nang dibina, heeh. Ya, artinya kada mesti nang kuliahan aja, yang memang kada ada terkait kampus, di luar kampus masuk ke Paski ya lah. Masuk ke Paski. Nah, kayak itu tetap. Kalau yang untuk kategori yang ini, teater di kampus kan mungkin dia ada mahasiswa, sanggarnya. Mahasiswa ada sanggarnya. Oke. Ini yang dari luar bisa silahkan bergabung di Paski. Dan untuk orang-orang di kampus tadi pun silahkan bergabung ke Paski. Oh, kada masalah. Kada masalah. Karena kita nih kan orang Paski ini ada pemain teater, ada pemain madihin, iya, banyak, ada komika juga. Komika ada jua lah. Komika ada juga. Seberapa berkembang komika kita di Banjar nih menurut pian, di Kalsel? Sedang menuju berkembang. Orang-orangnya ada lah. Orang-orangnya ada, kan ada juga yang masuk sampai ke luar kan. Walaupun kita sulitnya bersaing dengan daerah lain tuh bahasa. Karena lawakan kita Banjar mungkin beda kalau ditampilkan di sana kan. Kita kebiasaan belolocoan bahasa Banjar. Iya, belolocoan di tongkrongan. Di tongkrongan. Dibawa ke TV kada masuk lah biasanya lah. Entah itu lagunya, logatnya. Nah, mungkin karena kebiasaan aja. Kalau sudah dibiasakan mungkin dapat. Oke, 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 oke. Oke, terima kasih kawan-kawan. Tepuk tangan dulu dong, tepuk tangan dulu dong. Las, aku nih hadang. Kartu, kartu. Kartu apa tak? Kartu hadang. Ini kadang mana ya? Nah. Malam hari ini kita berjumpa lagi di lain, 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 lain. Kita kan jadi udah tuh. Nah, akhirnya ulun tetamu pulang kartu, sudah mau malam semalam mau meki sudah. Kartu apa itu? Jadi ini ada kartu, Bang. Sini ada pertanyaan nang mesti pian jawab. Ah, boleh. Cuma kali ini dibanyaki, semalam tiga, hari ini lima. Ah, lima. Lima pian. Ada lima, pian pilih lima kartu nang pian cari cara seorang gasan menjawabnya. Oke, boleh. Oke, boleh. Pian pilih kena ulun bacakan. Kita singkirkan ini. Set. Nah, pilih lima. Kita singkirkan ini dulu. Ulun ya tutup. Tapi jangan dibuangkan, ulun. Oh, jangan. Lagi. Lanjut kena. Mau mengikuti. Lima pilih ya. Lima pilih. Hijau. Serah aja. Nah. Sip, inilah ya. Pertanyaannya lah. Ya. Nah, enak nih. Jadi ini kita pilih ya. Ya, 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 lain. Ini. Lain dong. Senang makan kena bahasa Eki, Eki turun lagi. Bengaran hanyar bah ini kucing, kucing di kantor, dia di warung. Oke, pertanyaan pertama gasan Amang Ramli Suryanaca. Wah. Waduh, sulit ih. Belum, belum. Nah. Menurut lucu pang harusnya lah. Hal apa, ulun bahasa Banjarakan, hal apa nang masih pian rahasiakan dari kuitan? Kenapa sampai ini masih pian rahasiakan? Nah, silahkan pian cari cara saurang menjawabnya. Handak jujur silahkan, handak babisa-bisa baulah-ulah kisah saurang tasarah. Nah. Aduh. Apa kira-kira? Oke, lucing. Nah, hadang lucing. Ini Amang Ramli berpikir lagi hadang. Berat, ada yang dirahasiakan dari kuitan. Masalahnya ketika kubuka di sini juga, maka bini pun akan tahu. Nah, makanya tadi cari cara saurang, kita kada tahu. Kada tahu. Adalah kira-kira. Barang bahari minum nukar es misalnya, haru padah kan, haru batukan. Misal. Dulu mungkin kita terlahir dari orang yang sederhana, orang tua. Bukan menyalahkan orang tua ya, tapi memang takdir kita mungkin ditakdirkan untuk kuat. Mungkin untuk menghidupi kami dulu, untuk menyekolahkan, kuitan nih berhutang ke mana-mana. Nggih, nggih, nggih. Tapi setelah besar, alhamdulillah bisa berhutang sorangan dah. Kada salang kuitan lagi. Kada salang kuitan lagi. Bisa berhutang seorang sudah. Jadi sudah mandiri ya. Sudah mandiri. Nah, kadang kuitan pun kada tahu. Oh, itu. Ada dulu mungkin segel, segel rumah atau sertifikat di atas kita ambil. Iya, iya, kada ketahuan. Kada ketahuan. Bisa sudah mencari seorang, mencari hutangan seorang. Cari hutangan seorang. Pertanyaan kedua gasan Amang Ramli. Amun pian, nah, kawa maubah nih, sesuai kan pian nih beulah program, beulah film, beulah naskah. Nah, amun pian kawa maubah nih ending sebuah film, film napa nang endingnya jadi kayak apa? Wah. Nih. Film endingnya, kadang kita menonton film tuh ada endingnya kurang memuaskan. Inggih, nang kada sesuai kehendak seorang. Ya, memang harus ulun puaskan endingnya pas, tapi tidak bisa ditebak oleh orang lain. Endingnya. Wah, nah itu. Dikira endingnya ini sekali, ternyata endingnya ini. Nah. Tapi selesai. Kadang ada juga ending sebuah film tuh gantung. Heeh. Misal, boleh lah pian misalkan apa kira-kira? Misalnya kan dalam hal mungkin percintaan. Endingnya dikira orang kan dia menyatu, tapi mungkin terpisah, tapi menyedihkan. Waduh. Waduh. Pedih. Pedih. Sama kisah kehidupan kan ini. Gitu. Pertanyaan ketiga pulang, lanjut gasan Mang Ramli nih. Nah, Mang, kayak apa cara pian ngeles nih, apa bahasa Banjarnya lah? Balasan. Oh ya, kayak apa cara pian baalasan rahatan ditagih utang? Nah. Kada ada bujuran nah, bacetak, baprint, kada baulah-ulah saurang. Baik. Gimana cara kamu ngeles saat ditagih hutang? Ini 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 kada perlu dicari-cari, ini memang sudah sehari-hari kita lakukan nih. Iya. Alasan. Aduh, Biasanya mudahan buhan yang aku bisi hutang lawannya kada menonton nih. Pertama alasan kita belum gajian. Ah, iya, bujur. Duit terpakai. Iya. Atau kolektor, yang lain debt collector, Bapak. Paling misalnya sudah kita kada kawa mengatasi lagi, nonaktifkan handphone Iya. Anda. Matiakan handphone. Itu pang sudah ya lo caranya Itu, nih. Dan dari beberapa pertanyaan yang muncul, ini paling real nih. Paling real. Paling real. Paling real dan ngeri, ngeri. Ini ada Siapa perlu dibuktikan? Oh, jangan, jangan, jangan. Di sini. Di belakangnya. Oke, pertanyaan selanjutnya gasan Amang Ramli nih. Mang, tapi ini sudah ada bisi anak pian. Nah, amun pian punya anak pulang misalnya, ngaran apa nang unik nang mungkin nang cagar pian gasih, nang cagar pian ngarani anak? Ada lah terpikir, aku bisi anak ketiga kena anak apa ngarannya? Nah, Wah, boleh anak ketiga. Misalnya bisa jadi apa kalau kita bahasan di depannya? Anunya ngaran, Tapi bukan ngaran pertamanya. Tapi bukan kalau unsur Nama depan. Nama depan kalau unsur agama kan kita sulit nanti. Iya, iya. Nama tengah. Nama tengah. Nama ini mukanya. Tengahnya misalnya bukan apa ya? Ulun yang nyamannya nih. Unik aja. Kan kada pasti loco tapi unik. Sultan misalnya. Oh iya. Sultan Anugrah. Wah. Wah, karena kenapa jadi ada anugerahnya? Karena ayahnya mendapatkan anugerah. Anugerah. Masuk, dapat, dapat, dapat. Iya, Boleh, boleh, anugerah. Boleh. Bagus tapi bagus. Iya, Siapa tahu bagus kena kan. Kejadiannya kalau sampai waktunya. Iya. Pengen lah pian bisi anak pulang. Pengen. Ini siap pulang. Mungkin saat ini kan dari mamanya nih kan udah dua anak. Kita bantu lagi kalau mamanya. Mudah-mudahan dari rahim yang sama aja. Oh, ke situ arahnya lah. Kalau Oke. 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 Oke, last question gasan Amang Ramli, nanti terakhir Amang Ramli lah. Misal nih lah, pian nih dapat satu permintaan yang pasti terkabul, pasti terjadi, pasti terkabul. Pian handak minta apa? Nah, last questionnya harat. Kalau pian dapat satu permintaan. Cuma satu permintaan lah yang pasti Sebutin aja. Terkabul, kamu mau minta apa? Nggih. Mau minta duit yang banyak. Duit yang banyak tuh bisa mengatasi semua masalah. Iya. Pokoknya banyaki duitnya, apapun jalannya lo bisa kena gawian banyak, apa aja Gawian banyak. Pokoknya. Nah, itu. Kan kita kada munafik itu. Iya. Apa? Duit banyak, hutang lunas. Nah, Iyalah. Duit banyak, rumah nyaman. Rumah nyaman. Duit banyak, kita kawa nukar ini. Nah. Kawa Membahagiakan. Iya, membahagiakan seorang keluarga lawan orang lain. Tapi duitnya yang berkah pastinya. Yang berkah, iya. Supaya walaupun duit banyak, Siap. ada juga yang kada berkah, kan pusing jua. Nah. Ini kita duit banyak, kita berkah. Nah, itu yang penting yang dicari. Heeh. Apa semalam tuh lagunya, Ki? Hidup indah bila mencari berkah. Oke, tepuk tangan sekali lagi kawan-kawan gasan Ramli Suryanaca. Alhamdulillah Amang Ramli sudah ke sini, tapi ulun harapkan kada sekali ini aja, kena-kena siapa tahu pian kawa pulang bawa kawan kemari. Bujur. Bawa pulang ke warung ulun kan. Amin. Tenang aja, ulun ketuju warung. Nah, itu dia itunya. Siap. Jangan lupa kawan-kawan follow jua, kunjungi poroskalimantan.com karena kami situs berita, kantor berita, web berita, ada berita harian, informasi harian kalian dapatkan di sana. Jangan lupa jua follow semua akun sosial media poroskalimantan.com, ada TikTok, Twitter, Instagram dan segala macamnya. Jangan lupa jua follow sidin. Ya. Instagram pian? Instagram Ramli Suryanaca. Ada YouTube pian? YouTube Abang Boy Ramli Suryanaca. Nah, kena sertakan di sini. Lagi. Habis itu ShopeePay pian? ShopeePay jangan dong. Tokopedia pian? ShopeePay lagi dibukukan. PayLater-nya belum lunas. ShopeePay. TikTok. Ah, TikTok juga. TikTok Ramli Suryanaca. Lawan yang aplikasi yang warna hijau. Oh, banyak hijau, Tokopedia hijau juga. Nah, ya, banyak maksudnya hijau. Itu. Kada ke sana arahnya, tenang. Jangan lupa juga follow ulun. Ya itulah. Dan sampai di sini ulun pamit, ulun Ananda Perdana Anwar. Ramli Suryanaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.